Seh some man go lick out di deepest part of dem. Hey, yo, oh, di haters. Haters and gators. Haters and gators. Whoa. Cokehead. Cokehead. Him a cokehead. A one cokehead, yuh know. Woo! A mi a cokehead. Mi is a rumhead. Mi is a rumhead. Never be a cokehead. I will never be a cokehead. But if unu waan seh mi a cokehead, wah! Yuh kung fu nuh badder than mine. Yuh what? Yuh what? Dem see mi? Yuh feel like dem see mi? Dem nuh see mi, yuh know. Dem don't see mi. Hello. Grand rising. A afternoon now. A fuck up some food right now. Alone chefing in a gwaan. Just deh yah chefing in. And see bare people a call. From morning, yo, mi a seh, yo, mi waan get at least a good 8 hours sleep. Like, mi see bare call. Yo, yo. Mi a seh, mi? Like, mi, mi, mi? Oh well. Him a cokehead. Yuh done know. December, no, July the 31st. Unu a go wonder if him a cokehead, him a madman, or him a one likkle genius and a gwaan like him a cokehead and him a madman. Fi fool unu seh, I'm not a genius. So, listen, mi want unu go subscribe to mi page. It name Mad Sus Talk Facts. Not opinion. Not your feelings. Yuh understand? Mi nah talk because, we nah talk because, yo, a da way mi feel. Oh, no. We are going to have a decent conversation, very collective, very punctual, very calm and, you know, easy. Because yuh know, a dat a di, dat, yuh see, mi inna dat frame of mind deh a di worst frame of mind dat unu waan have mi inna. When mi calm. So when mi calm now, and mi relax. Who seh facts? Yuh nuh know nothing, yuh know. Yo, hey, don't come talk bout facts. Yuh know nothing. Yuh know nothing. Sure. So, dem time deh when mi calm and seh so, holy power seal pon unu so. Yuh nuh even know. We nuh do dem something deh. We nuh lick nothing. We nuh lick nothing. We nuh lick eight ball. We nuh lick pussy. We nuh lick out batty. We nuh do dem something deh. A unu do dem something deh. Yuh know, dem nasty lifestyle and dem something deh. But anyway, mi a seh, Big up di man dem. Big up everybody. Everybody. All a di, yuh know weh mi a tell unu, mi a go get it today so back, yuh know. Mi a go get it back too. Yuh see weh unu a run from? A mi a go get back dancehall deh so too. Yuh see mi? But without violence. Without violence. Yuh see mi? There won't go, wi nah go have no violence. A him, a mi, him a class. Hey, yuh see yuh, likkle girl, come off a mi live, yuh know. Shandan, come off a mi live. Yuh, mi a class yuh? Yuh seh Fox, what is, mi seh, weh yuh know? Oh, yuh know, mi nah, this is a kitchen, this. There is no class right here, so it's a kitchen. This is a kitchen. There is no school, no class. Shot up, shot somebody down. Yuh better gwaan back up inna di army and go do di shooting over deh so. Anyways. Mi a go get back dancehall without violence to dat clashing era. It nah go be di hardcore era like how di hardcore dem time deh, but wi need it back. Yuh know, fi settle dem, yuh know, di whole heap a talking and dem something deh, a dat it a do, it settle dem something deh. Yuh see mi? It settle dem something deh. Yuh see it? So, otherwise from dat, 'cause when mi a seh, yeah, mi a one, mi deh inna di producing thing too, so yuh done know. Mi know weh mi a do. But, big up everybody. Big up everybody, yuh see mi? Rate all a di ones dem. Rate all a di artist dem weh a do di right thing, a put out di music dem and a, yuh know? Yo, mi seh mi waan drop one piece a topic right now, yuh know? But mi nah go drop it. Mi seh, yo, mi seh, mi just well waan. Mi woulda eat anything yuh a cook. Never again. You got lucky one time. But, your mother want sus. See, mi nah try, mi nah tell nobody bout dem mother. Ray Ray, blah, whatever. But, wi nah do nothing wid violence, youth. Wi rate how di youth dem a do di thing. Unu keep focus. Subscribe to mi page. Matsus Talk Facts. Subscribe to mi page. Releasing Context July the 31st. No man a tell no man bout dem mother, bredda. And dem something deh, bredda. Yuh see it? A wah dem post di video and show yuh, unu. Wah, a just a suck yuh mother did get somebody, yuh know. A man just deh pon di stage and tell di man bout him mother. And di man a seh, "Eh, a dat yuh seh?" And di man weh get di suck yuh mother, him haffi a tell di man dem seh, "Yo, unu behave unuself, unu stop do dat. Behave. Done dem foolish deh." Yuh see mi? Yuh see mi? So, low dem ting deh out tight. Yuh see mi? Lyrical feud, and I'm not an artist. Jeez and P, it a draw mi. Like, mi really waan fi even bring in dis one part out a di context, out a, yuh see, out a di context weh mi have set up fi July 31st. Mi just waan tek one likkle part out a it right now and talk, but mi nah. No, I don't have 500 personality. Dat a something else weh mi need. But yeah, dat person a read mi mind. Dat is something else weh on introduction day of introducing myself, I will also introduce my five alter egos, because I literally have six alter egos, but one haffi hide. Dat one deh haffi chain down and, like, hide weh. So unu nah go know dat one deh. So I have five alter egos. Yuh know, I got five, literally, I got five. Memba mi father tell unu, yuh have Andre, that's Andre, Andre with the apostrophe over the E, because it's French. It's not Andre. Mi nuh name Andre, my name is Andre. Okay, so you have Andre, then you have Teddy. You see me? Then you have Matsus. You see me? Then you have DeAndre. DeAndre, that's for the ladies. DeAndre. And then you have Tigo. You see me? Five different Alter Ego. Yuh have no new riddim? Yes, I have. I have quite a few new riddims right now. Text Matsus page, DM mi inna di page. Matsus Entertainment, yeah, dat Instagram page, yeah. Matsus call yuh crackhead and just prove di man right. Stop move so dat. Okay, whatever. Yeah, yeah, yeah. It's called reddering. It's called reddering. You use reddering. You know, I throw you guys off this track with reddering. I give you what I want you to think. I want you to say. But I feel like Tigo. I don't, no wickedness. Yuh see, a good ting mi never tell unu di number 6 Ego, cause mi seh Tigo, or somebody a seh Tigo sound like how di wicked, no wicked. Mi nuh wicked. Mi a good yute, yuh know. Yo, mi a good yute. Mi born a country. Mi born inna one house, inna country, inna district. I wasn't born in an hospital. Yuh get mi a seh? And oh, your nerves, man, it's still a jump. Yeah, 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 true, mi nerves like, yuh get mi rattled right now. Yuh see mi? So, mi born out, mi born a country, yuh know, mi easy. Nothing nuh frighten mi, wi nuh frighten fi nothing. Yuh know, yuh see how wi grow? Cause wi grow a country, yuh know, and Portmore, yuh know. Yuh see mi? Mi, a trim, mi usually trim people fi send myself go a school when mi reach from, like, 8th grade. Yuh see mi? Mi a barber. Yuh see mi? Mi a nuh no bad nobody. Mi nuh bad inna no way. I nuh bad nobody. Yuh see mi? Mi a di real definition of a nerd. Yuh see Steve Urkel? Did I do that? A mi dat, a mi a di Jamaican Steve Urkel wid di big glasses. A just lost dat glasses deh last travel. Mi need fi go get one new one. Yuh see mi? Yeah. Mi know. It's blah, blah, boom. Gambia, yuh just nuh worry, yuh nuh soon see him over deh. Him soon deh deh. Yeah, yuh see mi? So, big up everybody. Yo, big up everybody. Big up everybody. Yo, di live a hold up mi chef process right now. And di worm dem, a seh, yo, come on, five, four, ma dead. Yuh see mi? Yeah, cause yuh see di drop down right now, bad mind people a go get something fi a laugh off a yuh bout, yuh know. So come on, five, boom, internet and go deal wid di food. And give mi around what time now? Puff, puff, puff. Do di maths. I'm out. Yo, DJ, mi nuh want yuh watch cokehead Madsus, yuh know, dawg. And mama lash nuh feel no mind. Eh? None of that. None of that. It's none of that. You know, Madsus, no sussy boy, no chat mouth boy. No nothing, nothing, nothing at all like that. No thing go, yeah? It's a crocodile, wireless one, wireless one. You understand? Know that blood. Stay tuned and listen to it, them. It's, play the song. It's one. Yo, DJ, mi nuh want yuh watch cokehead Madsus, yuh know, dawg. And mama lash nuh feel no mind. It's none of that. None of that. It's none of that. You know, Madsus, no sussy boy, no chat mouth boy. No nothing, nothing, nothing at all like that. No thing go, yeah? It's a don't listen to crocodile, wireless one, wireless one. You understand? Know that blood. Stay tuned and listen to it, them. It's, play the song. Know that. No crackhead boy can bother this one. No chatting, no time. Oil. Crackhead. 500 oil. Thank you for watching, my viewers and subscribers. And those who haven't subscribed as yet, subscribe. Press the notification bell for more upcoming videos. Like, share, leave a comment in the comment section. Bless up on yourself, my people. That is it.